Арҩашьыгатә маҭәашьар рхыԥхьаӡара рацәала ылыргеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Бзыԥ аҳабла амилициа аҟәша аусзуҩцәа. Аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Бзыԥ аҟны даанкыланы, аамҭала уи иҭакырҭахь днаган Аҟәа инхо 1983 шықәса рзы ииз Воронин Алексеи Владимир-иԥа. Ишьақәыргылоу аԥҟара инақәыршәаны атәылауаҩ Воронин хаҭала иеимдараан, еимаа аҵаршәа аҵаҟны иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз аилаҳәара. Уи арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Алексеи Воронин имаз иқәҵаны дырбаандаҩуп. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы русзуҩцәа ахылаԥшра-гәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу иахьаҵанакуа иааныркылеит 1986 шықәса рзы ииз Анқәаб Амиран Геннади-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына. Автотранспорт аимдараан уа иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар идбалан иаанкылаз атәылауаҩ Анқәабгьы. Амиран Анқәаб иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ашьаус хацнаркит. Ацәгьара аҟазшьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷи рыла изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, лагаҩагара, аҵәахра, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра дгьыл аагаразы иаанкыло дырбаандаҩуп. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара агәыԥ 1986 шықәса рзы ииз Чычба Саид Ианбеи-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит, зыӡбахә ҳәоу изакәанымкәа аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, лагаҩагара, аахәара идыԥхьаӡалоуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар метадон Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра аасҭа аусбарҭеи агәаҭара аушьҭра ҭыԥ Мысра аоперативтә еилазаареи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаҩ Чычба иҟны еилыргеит. Саид Чычба аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аиԥш зеиԥшыз ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп Цандрыԥшь аҳабланы инхо 1963 шықәса рзы ииз Џьарсалиа Гәырам Аса-иԥа. Иара Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә информациа анагӡараан идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Аусеилыргара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша. Атәылауаҩ Џьарсалиа хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала изалхуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәшеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи Цандрыԥшь аҳаблантәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусқәа раан Мқьалрыԥшь ақыҭан инхо 1989 шықәса рзы ииз Серебренник Свиатослав Свиатослав-иԥа иитәыз атранспорт маруга агәаҭараан илыргеит Макаров асистема иатәу 10-тәи миллиметр иаҵанакуа акалибр змоу тапанча апатронак зцыз. Атәылауаҩ Серебренников иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа русзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Жәандрыԥшь ақыҭан инхо 1986 шықәса рзы ииз Черкезиа Олег Доник-иԥа иҟны илган 7,62-тәи калибр змоу автомат Калашников апатронак зҭаз ахыҭра зцыз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны илгаз автомат атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани раахәареи рымазаареи рзы зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша ашьаус хацнаркит, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амазаратә ҟазшьа змоу ацәгьара аадырԥшит. 1983 шықәса рзы ииз Чегиа Едвард Борис-иԥа Аҟәа иҟазаараан цәгьахәыцрала, изакәанымкәа амалҳара игәы иҭакны, аԥенџьыр ахьхыршь ԥҽны, Гәлиа ихьӡ зху амҩаҟны игылоу аҩны дыҩналеит. Уа иара ацәгьоура иақәшәаз илхатәыз абзазаратә техникеи афымца маругақәеи иӡеит, уиалагьы 835 нызқь мааҭ рыхә азарал леиҭеит, анаҩс иара ацәгьоура аҭыԥ аҟынтәи дыбналеит. Ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоператив-ԥшааратә усқәа ирыбзоураны атәылауаҩ Чегиа даанкылан, иара ииуз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит. Иаанкылоу инхарҭа аҭыԥ аимдараан иԥшаан иӡаз ахәҭак. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Едвард Чегиа иганахьала ацәгьоура ҟазшьа азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аԥшьбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара дырбаандаҩуп. Аҭыԥ змаз ацәгьоуразы адырра ҟаҵан Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аҷаԥшьаратә хәҭахьы. Усҟантәи аамҭазы зхаҭара шьақәыргыламыз ауаа асабрадақәа рҿаҵаны, Гагра раион Ҳашыԥсы ақыҭан игылоу ахәаахәырҭатә дәқьан иҩналаны аалыҵи аԥарақәеи ӡаны автомашьына Toyota ала ибналеит. Амилициа аусзуҩцәа иаарласны ирыдыркылаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны зыгәҩара ыҟаз ацәгьауцәа ирыхьӡаны иааныркылеит аҳабла абжьарамҩаҟны. Абналараан автомашьына ԥсҟы зкыз Цас ҳәа амилициа аусзуҩцәа рмаҵзуратә автомашьына дасит. Аҭыԥ аҟны даанкылан Аҟәа инхо 2000 шықәса рзы ииз Папаскир Жулиен Даур-иԥа, амашьына иҭатәаз ҩыџьа апассаџьырцәеи амашьына ԥсҟы зкызи ацәгьоура аҭыԥ аҟынтә ибналеит. Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа автотранспорт агәаҭараан иӡаз рыԥшааит. Анаҩс ишьақәыргылан ацәгьауцәа бналарц ргәы излаҭаз амашьына зтәыз ихаҭара, уи 1992 шықәса рзы ииз Дбар Адгәыр Роман-иԥа иоуп. Иара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәеи еицымҩаԥыргаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны даанкылан. Ари ацәгьоура иалахәын ҳәа зыгәҩара рымоу даҽа ҩыџьа раанкыларазы аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Аӷьычра афакти, насгьы хықәкыла атәым мазара абжьыхреи рзы Адгәыр Дбар иганахьала ашьаус хацыркуп. Иара убасгьы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа, 155-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп Жулиен Папаскир. Зыӡбахә ҳәоу ирбаандаҩуп, аус ларгара мҩаԥысуеит.